Pira. Google dribble ni Rosada Pasto. Magagaling guys yung kalaban. Score ng El Valle 15 sa kalaban 0-4. Pareha sila magaling, wala pang mga talo guys. Grabe, intense yung mga Low. Puyol, Pumira. No good. Rebound ni number 1. Pass number 22. relax. Pass 2. Blow! Atin. Same ball. Tama ng Shot! Number 19. Pass number 22. Shot! Ay, tabingi. No good. Rebound ni Rosada.